Ирыстоны истори, мӕнмӕ гӕсгӕ, у урс стъӕлфтимӕ, ӕмӕ уый раст нӕу. Мах фыдӕлтӕм бирӕ куырыхон лӕгтӕ уыдис, ӕмӕ уыцы куырыхон лӕгты хъуамӕ адӕм зоной. Герман ӕмӕ цуры Челӕхсаты Хъазбеджы чиныг ис «Осетия и осетины», ӕмӕ хьом хъуамӕ уыдаиккой мӕнӕ ӕз ӕмӕ Юрий кӕй тыххӕй зӕгъынмӕ хъавӕм, уыцы къорд лӕджы. Уыдон сты Датиты Долӕтмырзӕйы дыууӕ фырты Бимболат ӕмӕ Хъӕвдын. Хорз лӕгӕн йӕ ном нӕ сӕфы. Хорз адӕмӕй фарн цӕуы, дзырдтой нӕ фыдӕлтӕ. Адӕмы фарнӕй къӕдзӕх дӕр ныннӕры, фыста Къоста. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Ирыстонӕн кӕддӕриддӕр йе стырдӕр ныфсмӕ фидыц уыдысты йӕ фӕрнджын, ӕхсарджын, намысджын ӕмӕ уӕздан адӕм. Уыдонӕй фидауы цард. Нӕ куырыхон фыдӕлтӕ ма-иу афтӕ дӕр дзырдтой, адӕймаджы хорз йӕ цард ӕмӕ йе гъдауыл баст у, зӕгъгӕ. Уымӕн ӕмӕ ӕгъдауджын лӕгӕн йӕ алы хъуыддаг, йӕ алы ныхас дӕр ӕвӕрд вӕййынц йӕ удыконды фӕрнджын ӕмӕ кадджын бындурыл. Бирӕ ахӕм лӕгтӕ цард Ирыстоны арфӕгонд зӕххыл. Се ппӕты нӕмттӕ, хъыгагӕн, адӕм сӕ зӕрдыл дардтой. Фӕлӕ сӕ гӕнӕн ӕмӕ амалӕй хъуамӕ ма рох кӕнӕм. Афтӕ нӕ равдысты райдианы кӕй кой скодтам, уыдоны Датиты Бимболат ӕмӕ Хъӕвдыны нӕмттӕ дӕр хъуамӕ уой зындгонд Ирыстоны, уымӕн ӕмӕ йын стыр кад скодтой сӕ рӕстӕджы сӕ арӕхстдзинад ӕмӕ зонындзинӕдтӕй. Датиты хӕдзарвӕндаджы хабӕрттыл, бинонты архивыл зӕрдиагӕй кусы сӕ хӕрӕфырт Медойты Хъазыбег. Уый архайы, цӕмӕй йӕ кадджын фыдӕлты фӕрнджын хъуыддӕгтӕ фӕзминаг уой иннӕтӕн дӕр. Бимболат ӕмӕ Хъӕвды райгуырдысты уыцы хӕдзары, кӕцы фӕзындис Салыгӕрдӕны нудӕсӕм ӕнусы йе мбисы. Конд уыдис сӕхи къухӕй, сӕхи хъаруйӕ. Мӕ хистӕртӕ ралыгъдысты Карцайӕ, хохы Карцайӕ. 1855 йе та дыккӕгӕм азы. Уым райгуырдысты фӕндзай ӕхсӕзӕм азы Бимболат, ӕхсай ӕстӕм азы та Хъӕвдын. Бимболат уыдис Ирыстонӕй фыццагдӕр ахуыргонды къахдзӕфтӕ чи акодта, уыдонӕй фыццаг, йе та сӕ фыццӕгтимӕ иу. 1875 азы фӕцис Стъараполы гимназы каст ӕмӕ ацыдис Петербурджы ӕфсӕнфӕндӕгты институтмӕ, кӕцыйы фӕцис фондз азы фӕстӕ. Кусын райдыдта инженерӕй Либава-Ровенская железная дорога, зӕгъгӕ, уый фӕстӕ та Северная дорога. Уыцы ӕфсӕнвӕндӕгты хицауӕй кусгӕйӕ, раргом Бимболатӕн йӕ разамонӕджы курдиат. Фӕндӕгтӕ систы йӕ разамындӕй ӕфтиагджын, ӕмӕ йӕ 1885 азы император Александр Третий йӕ зӕрдиаг фӕллой ӕмӕ мидисджын куысты тыххӕй схорзӕхджын кодта Сыгъдӕг Станиславы ӕртыккаг къӕпхӕны орденӕй. Кусынмӕ йӕ ӕрбахуыдтой фӕндӕгты бастдзинады министрадмӕ, ӕмӕ уӕд Ирыстоны историйы фыццаг хатт ирон лӕг сси ӕцӕг паддзахадон уынаффӕгӕнӕг, действительный статский советник, ӕмӕ йӕхи равдыста куыд дӕсны ӕфсӕнвӕндӕгты хидты аразӕг ӕмӕ дӕсны финансон кусӕг. Госсовет кӕй хонынц, уым-иу уыдис кӕддӕриддӕр ӕфсӕнфӕндӕгты министрады фарстатӕ дзы-иу куы лыг кодтой, уӕд. Афтӕ 1909 азы Статс-секретарь Рухловы министрӕй куы ӕвӕрдтой Уӕрӕсейӕн, уӕд уым бадгӕйӕ уӕвгӕйӕ байхъуыста Рухловмӕ ӕмӕ Рухлов йӕ ныхасы загъта, уыцы бонмӕ, уыцы рӕстӕгмӕ Уӕрӕсейы ӕфсӕнфӕндӕгтӕ дефицит сын кӕй ис 150 миллион сомы, уый тыххӕй. Ӕмӕ уый фӕстӕ Бимболат хъуыдыгӕнгӕйӕ ныффыста чиныг. Кӕцы чиныджы руаджы уыцы дефицит 150 миллион сызгъӕрин сомы Уӕрӕсейы уыдысты, куыдӕй зӕгъон, уый дӕр нӕ зонын, уырыссагау зӕгъын компенсированный фондз азмӕ. Кӕцы чиныг фысгӕйӕ систа 15 ӕмӕ 20 фарстайы. Ӕмӕ алы фарстайӕн дӕр радта рекомендаци, описание, кӕцыты уыдис, цы дзы у раст, уыцы хъуыддӕгтӕй, цы дзы у срастгӕнинаг, куыд ӕй сраст кӕнын хъӕуы ӕмӕ цы ратдзӕнис, уый Уӕрӕсейы экономикӕ. Паддзахадӕн цы ахъаззаг ӕххуыс бакодта Датиты Бимболат, уымӕй уӕлдай ма уый йӕ арф зонындзинӕдтӕ ӕмӕ дӕсныйадӕй фӕхайджын кодта йӕ кӕстӕр ӕфсымӕр Хъӕвдыны дӕр. Хъӕвдын ахуыр никуы кодта, фӕлӕ йӕ Бимболат акодта йӕхимӕ Мӕскуымӕ ӕмӕ йӕ уым цалдӕр азмӕ скодта дӕсны хӕдахуыр инженер-фӕндагаразӕг. Уый фӕрцы фӕстӕдӕр Хъӕвдын йӕхӕдӕг ӕнтыстджынӕй куыста Францы, Китайы, Персы. 1904 азы Персы кусгӕйӕ Датиты Хъӕвдынӕн йӕ ахъазаг ӕмӕ дӕсны куысты ӕмӕ адӕймаджы бӕрзонд миниуджыты тыххӕй Персы паддзахады бындарвӕлтагъд радта персайнаг ханы кадджын ном. Ӕгас Уӕрӕсейы дӕр персайнаг ханы ном Датиты Хъӕвдынӕй уӕлдай никӕмӕ уыд. Уымӕй уӕлдай ма, кӕд Бимболат дард цард Ирыстонӕй, уӕддӕр уый ӕнӕкӕрон уарзтӕй уарзта йӕ райгуырӕн зӕхх. Ууыл дзурӕг у, цы ныстуан ныууагъта, уый дӕр. Уыцы ныстуаны фыссы афтӕ. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ той тыххӕй мӕнӕ цы гӕххӕтт куы райсон, уӕд цом бакӕсӕн ис, нӕ? Фыстайӕ иронау аст страницӕйыл, аст страницӕйыл. Ӕмӕ йӕ уыцы аст страницӕйы йӕ капитал Уӕрӕсейы банчы сӕвӕргӕйӕ, цӕуыл хъуамӕ хардзгонд цӕуа, уый ныффыста. Ирыстоны фӕсивӕдӕн цӕмӕй уа фадат кусын ахуыр кӕнынмӕ, уый тыххӕй загъта. Уыдонӕй уыцы хцайӕ, уыцы мулкӕй цыппар стипендийы куыд уа, цыппар стипендийы мӕ фыды Долӕт Мырзайы номыл, ме рвад инӕлар Инусы номыл, ме фсымӕр Хъӕвдыны номыл ӕмӕ мӕн номыл, действительный статский советничы номыл, тёйзӕгӕ номон стипендитӕн. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы ӕрмӕстдӕр уыцы иунӕг пункт уыцы ныстуанӕй, цӕмӕй куырыхон лӕг уыди, зӕгъгӕ, Бимболаты зӕгъӕм, уый тыххӕй у, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ миниуӕг. Йӕ ныстуаны Датиты Бимболат бафӕдзӕхста, цӕмӕй йӕ амӕлӕты фӕстӕ Салыгӕрдӕны цӕрджытӕн байуӕрстаиккой 2000 сыгъзӕрин сомы. Абон уый у 2 милуан сомы. Хицӕн процент лӕвӕрд цыд Дзӕуджыхъӕуы Салыгӕрдӕны ӕмӕ Уӕллаг Карцайы скъолатӕ, аргъуантӕ ӕмӕ ӕмдзӕрӕнтӕ аразынӕн. Уӕдӕ йӕ кӕстӕр чызг Фатъимӕтӕн та бафӕдзӕхста, цӕмӕй кӕд хъӕздыг мой скӕна, уӕд йӕ уӕсиаты хай ма райса ӕмӕ дзы стипендитӕ скӕна. Хистӕр чызг Тамарӕйӕн ницы бынтӕ ныууагъта, уымӕн ӕмӕ йын хъӕздыг мой уыдис. Датиты Бимболат паддзахадон банчы цы хца сӕвӕрдта, уыдон райсыныл бацархай, зӕгъгӕ, уӕд уый Ирыстонӕн чысыл ахъаз нӕ уаид. Уыцы хцайӕ ӕххуыс кӕнӕн уаид ирон зӕрдӕргъӕвд фӕсивӕдӕн, ӕмӕ уымӕй мысӕн сӕ бафӕдзӕхсӕг Датиты Бимболаты рухс ном. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг цымыдисаг у Датиты бинонтӕн сӕ хӕдзарвӕндаг. Бимболаты ӕмӕ Хъӕвдыны царды хабӕрттӕ, сӕ хъуыддӕгтӕ, сӕ зонындзинӕдтӕ сты ныры фӕлтӕрӕн фӕзминаг. Цы ныстуаны тыххӕй радзырдтам, уый бирӕйыл дзурӕг у. Ахӕм куырыхондзинад, ахӕм удыконды бӕрзонд ӕмӕ рӕсугъд миниуджытӕ алкӕмӕ нӕ разыны. Фӕлӕ ацы бинонтыл дзургӕйӕ ма зӕгъын ӕмбӕлы ноджы Датиты Хъӕвдыны бинойнаджы ӕфсымӕр, Шипкӕйы хъӕбатыр инӕлар Цӕлыккаты Данелбеджы тыххӕй дӕр. Данелбег дӕр уыд хайджын уыцы диссаджы уӕздан тугӕй, адӕймаджы йӕ миддунейы аивдзинад, хъару ӕмӕ зонды фӕрцы хуыцӕуттӕм хӕстӕгдӕр чи кӕны. Уый дӕр йӕ райгуырӕн хъӕуы цӕрджытӕн пайдайӕн ныууагъта 1500 сыгъзӕрин сомы. Уыцы рӕстӕджы дзы балхӕнӕн уыд 300 стуры. Уӕрӕсейы паддзах ын цы зӕххытӕ балӕвар кодта йӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй, уыдон дӕр хъӕуы номыл скодта, цӕмӕй сӕ пайдайӕ хъӕуы цӕрджытӕ сарӕзтаиккой скъола. Ӕмӕ уыдон арӕзт ӕрцыдысты 1897 азы пысылмон хъӕуы. Йе ахӕм сгуыхт куырыхон ӕмӕ рӕдау адӕмӕй хъуамӕ уа сӕрыстыр Ирыстон. Уӕздан тугӕн сӕфӕн нӕй, зӕгъгӕ, дзӕгъӕл нӕ фӕзӕгъынц. Уымӕн ӕмӕ фыдӕлты фӕрнӕйдзаг уидӕгтӕ ирон туджы фӕрцы ӕрхӕццӕ вӕййынц фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ сӕ байзӕддӕгтӕм дӕр. Махӕн нӕ дедушка Казбегимӕ мӕнӕ куыд загъта, уыцы рӕстӕджы ахуыргонд уыди. Стӕй йӕ цот дӕр, йӕ фырт дӕр, йӕ фондз чызджы дӕр сӕ рӕстӕджы уыдысты ахуыргӕндтӕ. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц ирон сылгоймӕгтӕ, уыцы рӕстӕджы тынг ахуыргӕндтӕ уыдысты. Амӕн Казбегӕн йӕ мад Дзыгыда ӕнӕхъӕн Ирыстон дӕр зыдтой йӕ рӕстӕджы. Цы бынӕтты куыста, куыд куыста, уый. Тридцатый азы та йӕ кӕстӕр хо Зами Мӕскуымӕ ацыди. Кӕцы фӕци инженеры скъола Мӕскуыйы ӕмӕ бирӕ сты фӕкуыста, стыр ахуыргонд сси Мӕскуыйы мидӕг йӕ рӕстӕджы. Ириннӕ хотӕ мӕнӕ Бабычкӕ ӕнӕхъӕн Ирыстон дӕр ӕй зонынц цӕсты дохтыр. Йӕ хорздзинад кӕуыл нӕ уыд ӕмӕ кӕй нӕ сдзӕбӕх кодта, йӕ цӕст дӕр исгӕ ахӕм бирӕтӕ нӕ уыди. Махӕн нӕ мад куыд баззади сидзӕргӕс куыд фӕзӕгъынц, афтӕ. Мах ныууагъта нӕ фыд хӕстмӕ ацыди дыууӕ фсымӕры йӕ дыууӕ фыртимӕ ӕмӕ ӕртӕйӕ дӕр нал ссыдысты. Мӕ мадӕн мӕгуыр йӕ уыцы рӕстӕджы цанӕбӕрӕг уыд йӕ бон. Мӕ куыд йӕ бон уыди, афтӕ нӕ хаста, схъомыл нӕ кодта. Йе фсымӕр Дурӕт абон дӕр ма дзы ӕгас у, ӕнӕхъӕн лагерӕй зонынц. Юридический скъола фӕци, ахуырмӕ органты фӕкуыста бирӕ сты. Ныртӕккӕ пенси, мӕ йын нӕ зӕрдӕ зӕгъы, бирӕ сты ма нын рӕсугъд куы дӕ, амонджын, ахӕм амонд уӕд. Къалаты Юри куыд загъта, афтӕмӕй ма абон Датиты бинонты хистӕр фӕлтӕрӕй ӕгас сты Датиты Хъӕвдыны фырт Долӕт ӕмӕ чызг Чабӕхан, бинонты хсӕн ӕй хонынц Бабычкӕ. Уыдон бирӕ таурӕгътӕм хӕссинаг хабӕрттӕ хъуыды кӕнынц сӕ фыдӕлты цардӕй ӕмӕ сӕхи уӕздандзинадӕй дӕр абон сты фӕзминаг сӕ кӕстӕртӕн. Мӕ мад ӕмӕ мӕ фыды тынг ацӕргӕйӕ ӕрыййӕфтон ӕз. Мӕ фыд уыди 72 аздзыд, ӕз куы райгуырдтӕн, уӕд. 72 азы йыл цыди уӕд мӕ фыдыл. Фӕлӕ уый фӕстӕ Цӕргӕ та цас фӕкодта? Цӕргӕ та 104 азы фӕкодта. Ӕмӕ афтӕ уыдис, ӕмӕ иу таблеткӕ дӕр никуы аныхъуырдта. Иу поликлиникӕйы дуарӕй дӕр, къӕсӕрӕй дӕр никуы бахызти. Стӕй склероз йӕм хӕстӕгдӕр нӕ уыди. Тынг, тынг йӕ зонд йӕхимӕ афтӕмӕй. Стӕй ахӕм Стыр хъуыддаг сыхбӕсты дӕр, хъӕубӕсты дӕр ӕмӕ рвадӕлтӕм дӕр нӕ уыди, ӕмӕ-иу мӕ фыды кӕд нӕ бацагуырдтой. Ӕмӕ ахӕм фынг нӕ уыди, ӕмӕ уыцы фынгӕй мӕ фыд нӕ, фӕлӕ уыцы фынгӕй исчи нозтджынӕй сыста. Афтӕ ӕгъдау ӕдзухдӕр. Нӕхи хӕдзары дӕр афтӕ уыди. Уый уымӕй худинагдӕр, дам, ма цы ис, дӕ хӕдзарӕй исчи нозтджынӕй рацӕуӕд. Мах не ппӕты дӕр куыст ахуыр кодта уыцы тыхст заманты. Тынг хӕрзӕгъдау мӕнӕ уӕздандзинадыл ахуыр кодта ӕдзухдӕр. Мӕнӕ мӕ хойы лӕппутӕ Хъазбег ӕмӕ Жорик искӕмӕ-иу куы уыдысты сывӕллӕттӕ, уӕддӕр сӕ-иу фӕрсгӕ кодтой, ацы дзӕбӕх хӕрзӕгъдау сывӕллӕттӕ кӕй сты, зӕгъ. Мӕхи уыцы уӕздандзинадыл куыд ахуыр кодта, ныхасӕй ӕви куыд? Ныхасӕй иу хъуыддаг у, фӕлӕ куыд ӕй зӕгъон иронау хер личным, личным примером уый дзыхӕй куыд загътон, афтӕ не только йӕхӕдӕг, фӕлӕ хӕдзарӕй дӕр, нозтджынӕй дӕр никуы ничи ацыди. Стӕй ӕнӕхуызы ныхас уыцы лӕджы дзыхӕй никуы ничи фехъуыста. Йӕ царды мидӕг бирӕ уӕздандзинӕдтӕ уыдис, стӕй бирӕ лӕгдзинӕдтӕ бакодта. Мӕнӕ куы загътон, ӕппындӕр ахуыргонд нӕ уыди, афтӕмӕй стыр лӕг сси, стыр ӕфсӕйнаг фӕндаджы хицау сси ӕмӕ уыртӕ Персы дӕр, Парижы дӕр в общем, бирӕ рӕтты уыдис ӕмӕ йын Персы та ма ӕфсӕйнаг фӕндаг куы скодта, уӕд ын уым ханы ном радтой. Персидский ханы ном. Фӕлӕ уыцы ран Персы куы уыди, уӕддӕр стыр бӕллӕхтӕ ӕрцыдис. Йӕ кусджытӕ цӕуылдӕр фӕбыцӕу сты Персы адӕм, кусӕг адӕмимӕ. Ӕмӕ йӕм куы фӕхабар кодтой мӕ фыдмӕ, уыртӕ змӕнтынц уым, зӕгъгӕ, уӕд сӕм куы бацыди ӕмӕ куы нӕ сабыр кодта йӕ уӕле раскъуыдта ӕмӕ тырысайы хуызӕн сарӕзта, уӕддӕр куы нӕ нцадысты, уӕд иу гӕрахӕй дзы фондз амардта. Иу гӕрахӕй. Фӕлӕ ма ноджыдӕр уыцы фондзимӕ ӕртӕ ӕмӕ баисты аст, аст адӕймаджы кӕй дзы амардта, уыдон. Ардӕм куы рцыди, уӕд диссаджы хъуыддаг сарӕзта. Ӕрӕмбырд кодтой, в общем, йӕ фыд ӕгас ма уыди уӕд мӕ фыдӕн. Мӕ фыды фыд ма Долӕтмырзӕ ма ӕгас уыдис. Ӕмӕ уыцы аст лӕгӕн йӕм хист скодтой. Мӕ иунӕг кусарт нӕ кодтой, фӕлӕ аст кусарты. Стӕй хистмӕ хонджытӕ куы ӕрвыстой, уӕд адӕм дисӕй мардысты, куы зианы хабар куы ницы фехъуыстам, уӕд нӕ цавӕр мӕрдты кондмӕ хонынц, зӕгъгӕ, цавӕр хистмӕ. Гъемӕ куы рцыдысты, уӕд ӕй бамбӕрстой хабар цӕй мидӕг ис, уый. Еу цаст лӕгӕн йӕм афтӕ хист скодта. Йе фсымӕры руаджы дӕр ӕмӕ йӕхи руаджы дӕр афтӕ сахуыр и ӕмӕ афтӕ сырӕзти. Ӕмӕ Минскы ӕфсӕйнаг фӕндаджы вокзалы хицау сси. Уым бирӕ азты фӕцардысты. Йӕ зӕнӕг куы бахъомыл сты, уӕд хистӕр чызджы ссӕдзӕм азты уыди уый. 1902 азы. Ӕмӕ йӕ хистӕр чызджы йын уым курджытӕ уыдис, ӕмӕ мӕ фыды та нӕ бафӕндыди, уымӕй исчи ракура, уый. Ӕмӕ ралыгъди нӕхимӕ уӕд ссӕдзӕм азы. Йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ. Куы цыдысты уырдыгӕй Минскӕй, уӕд ӕнӕхъӕн вагон радих кодтой, уымӕн йӕ дзаумӕттӕ йӕ бинонтимӕ, йӕхицӕн ын вагон. Фӕлӕ ахӕм адӕймаг уыди, ӕмӕ Вагон уым мӕгуыр адӕм, ардӕм цӕуын сӕ хъуыдис. Уыртӕ мӕн ардӕм Дзӕуджыхъӕумӕ, Беслӕныхъӕумӕ мӕгуыр адӕм, мӕгуыр кусӕг адӕм. Ӕмӕ вокзалы хуылфы дуне мебель йӕ дзаума равгӕдта платформӕмӕ ӕмӕ уыцы мӕгуыр адӕмы байдзаг кодта вагоны ӕмӕ сӕ ардӕм сласта. Йӕ фӕллӕйттӕ та уым ныууагъта площадкӕйыл уым. Ахӕм адӕймаг уыди. Мӕ хистӕртӕ хотӕ дзӕнӕтхъам образовани нӕ уыди, фӕлӕ нӕуи тынг хӕрзӕгъдау, тынг уӕздан адӕймаг уыди, тынг уӕздан. Тынг уӕздан, тынг хӕрзӕгъдау адӕймаг. Цыгдамӕ цыппар кълас йеддӕмӕ нӕ уыдис образовани, гимназы цыппар кълас каст фӕци. Фӕлӕ кусгӕ уыртӕ УЗК-йы дӕр кодта, стӕй цыдӕр транспортный отделы дӕр ма мӕ инженеры бынат ахста инженеры. Ӕмӕ афтӕмӕй ӕцӕгӕй инженертӕ чи уыди, уыцы заман каст чи фӕци, ахӕмтӕ йӕм-иу консультацимӕ цыдысты, алы хъуыддӕгтӕй-иу ӕй фарстой. Мӕныл цыппар азы куы цыди, Замирӕт Мӕскуымӕ уӕд ацыдис ахуыр кӕнынмӕ, рабфакмӕ. Тынг зынтӕй иу ӕртӕ чызгӕй ацыдысты ардыгӕй уырдӕм ахуыр кӕнынмӕ. Тынг зын уавӕрты фӕрахау-бахау кодтой. Рабфак каст куы фӕци, уӕд уый фӕстӕ институтмӕ бацыди. Энергетический институты, Московский энергетический институты. Каст куы фӕци, уӕд уым баззади кусгӕйӕ. Ахӕм хабар дӕр ма уыдис. Йӕ проектӕй уыртӕ Дом Советов теттӕ Мӕскуыйы уый проектӕй освещатгонд сты. Ахӕм инженер сси. Иу проекты тыххӕй йын 30 000 преми радтой. Ӕмӕ уый государствӕйы нӕ райста преми, уыцы преми. Паддзахадӕн уа уый. Замирӕтӕн нӕ фӕлӕ. Цы хуызӕн адӕймаг уыди? Тынг фӕлмӕнзӕрдӕ, тынг хӕрзӕгъдау, тынг фӕлмӕнзӕрдӕ адӕймаг уыдис. Ардыгӕй чидӕриддӕр хиуӕттӕй Мӕскуымӕ цыди, уыдон иууылдӕр ӕдзухдӕр уымӕ уыдысты. Йӕхицӕн зӕнӕг нӕ уыди, фӕлӕ махӕн не ппӕты зӕнӕджы дӕр тынг рӕвдыдта. Стӕй инженер уыди, фӕлӕ ма йӕм афтӕ ӕндӕр курдиӕттӕ дӕр уыд, нӕ фысгӕ дӕр кодта. Фысгӕ дӕр кодта, мӕнӕ бинонты тыххӕй дӕр роман ныффыста, йӕ куысты тыххӕй дӕр. Ӕмӕ уыдон адӕмы рӕнхъмӕ рахӕссын хъӕуы. Ныммыхуыр кӕнын. О, ныммыхуыр кӕнын сӕ хъӕуы. Бинонты тыххӕй дӕр ӕмӕ йӕ куысты тыххӕй дӕр дыууӕ романы. Стӕй бирӕ ӕмдзӕвгӕтӕ. Ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр фыста, о. Ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр фыста. Мӕн-иу никуы никуы рацыдысты? Никуы сӕ ӕмӕ сӕ никуы хаста типографитеттӕм йӕхимӕ. Ам сты мӕнмӕ ӕмӕ сӕм искӕй ӕркӕсын хъӕуы дзӕбӕх бӕлвырдӕй, мӕ уӕддӕр уадз ӕмӕ йӕ ном йӕ фӕстӕ ничи баззади, фӕлӕ уыдон уӕддӕр баззайой. Нӕ иунӕг ӕфсымӕр, ӕппӕт разӕй мӕнӕ мӕхи тыххӕй зӕгъдзынӕн. Мӕхицӕй 8 азы хистӕр у ме фсымӕр. Фӕлӕ мӕнӕ цыма мӕ кӕстӕр хо уыди, цыдӕриддӕр куыстаин, чъырӕй цагътаин, гӕрзтӕ хсадтаин, ӕдзухдӕр мӕ фарсмӕ. Зул цӕстӕнгас дӕр дзы нӕ зонын, зул дзыхы ныхас дӕр нӕ, уый диссаг у, мах куыд схъомыл стӕм, уый. Долӕт йӕхӕдӕг юридический каст фӕцис. Дӕхӕдӕг та дохтыры дӕсныйад райстай, нӕ? Мӕхӕдӕг дохтыры дӕсныйад райстон, ахуыр кӕнын ӕм байдыдтон, фӕлӕ каст Мӕскуыйы фӕдӕн. Мӕскуымӕ, Мӕскуыйӕ мӕ Ашхабадмӕ ӕрвыстой кусынмӕ. Ӕмӕ, зӕгъын, мӕ мад ӕмӕ мӕ фыд тынг ацӕргӕ адӕм уыдысты. Куы йӕ загътон, ӕмӕ, зӕгъын, мыййаг, йе мӕныл мӕхиуыл исты куы рцӕуа, йе уыдоныл исты куы рцӕуа, ӕмӕ Нӕхиуылты Ирыстоныл Салгӕрдӕныл рацыдтӕн Алагир хуыйны горӕт. Ӕмӕ уым мӕ амонд ссардтон. Нал мӕ уагътой Ашхабадмӕ цӕуын. Мӕ цӕстыты дохтыры дӕсныйад дӕхӕдӕг равзӕрстай? Мӕ цӕсты дохтыры мӕхӕдӕг равзӕрстон, мӕхӕдӕг равзӕрстон. Бирӕ фӕкуыстон. 10 азы алы рӕтты, фӕлӕ 33 азы мӕнӕ фӕстагмӕ бывший республиканский больницӕйы 33 азы иу коллективы хуылфы фӕкуыстон. Хирург уыдтӕ, нӕ? Операцитӕ дӕр кодтон, иу заманты заведовать дӕр кодтон, заведующий дӕр куыд у, иронау сӕргълӕууӕг дӕр уыдтӕн. Ӕдӕ ме мбӕлттӕн кӕд дзырдтон, уый нӕ дыккаг хӕдзар у, зӕгъгӕ, мӕ глазной клиникӕйы, глазной отделение, уӕд мӕнӕн та мӕ фыццаг хӕдзар уыд. Ӕхсӕвӕй-бонӕй уым уыдтӕн мӕхӕдӕг. Адӕмӕн цас мӕ бон уыди, бӕрц балӕггад кодтон. Фӕлӕ дӕумӕ гӕсгӕ та дӕ чызджы чызг дӕр уыцы дӕсныйад равзӕрста, нӕ? Бабушкӕйы фӕндӕгтыл цӕуынвӕнд кӕны. Ӕмӕ йӕ мады фӕндиӕгтӕ дӕр йӕ къухы бафтӕнт. Мадинӕ Джыккайты чызг у. Афтид хистӕртӕ нӕ уыдысты хорз адӕм, фӕлӕ кӕстӕртӕ дӕр дзыхъхъылӕуд не сты. Датиты Чабӕханмӕ хъусгӕйӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕй ӕнӕбафиппайӕн, цы рӕсугъд удыконды миниуджытӕй хайджын у, уый. Цы уӕздандзинад ис йӕ алы ныхасы ӕмӕ фезмӕлды. Уыцы уӕздандзинадӕй хайджын сты йӕ кӕстӕртӕ дӕр. Уымӕн ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм цымыдисаг хӕдзарвӕндаджы истори, кадджын фыдӕлты царды хабӕрттӕ се ппӕты дӕр сӕ разӕнгард кӕнынц уыдоны аккаг уӕвын царды мидӕг. Кӕронбӕттӕны та ма нӕ фӕнды зӕгъын иу хъуыды. Бирӕ цымыдисаг хабӕрттӕ баззад нӕм нӕ фыдӕлтӕ цардӕй. Ӕмӕ, ӕвӕдза, куыд хорз уаид, абоны амалхъом, бонджын лӕгтӕ дӕр Ирыстоны разагъды фыдӕлты куы бафӕзмиккой, ӕмӕ-иу афтӕ зӕрдиагӕй куы архаиккой ирон адӕмы ном ӕмӕ кад бӕрзонддӕр кӕныныл, исты хорзы бацӕуын нӕ райгуырӕн зӕххӕн.